60 Joer Service Coopération vun der Lëtzebuerger Landjugend an de Jongbaueren. E grouss Moment, dee mer mat Iech all wëllen op der Foire Agricole feieren. Mir wäerten Iech ganz häerzlech an eisem neien Zelt begréissen, wou der net nëmmen Informatioun iwwert eis aktuell Projete kënnt erfueren, iwwert d'Geschicht, mee wou der awer och ganz konkret Afrika kënnt erliewen. Kaarten, déi der kënnt kafen, kleng Ieselcher, bis hin zu afrikanescher Danzmusek an natierlech enger gutt afrikanescher Kichen. Et wäert en Moment sinn, wou mer awer och mat eise Partner kënnen a Kontakt trieden, wou mer anhand vun zwou Table Ronden net nëmmen iwwert d'Situatioun vun de Baueren hautzedaags am Burkina Faso, datt mer do Informatioune kënne kréien, doriwwer kënnen diskutéieren, wéi zum Beispill de Klimawandel haut den Effet eben huet op d'Liewe vun der ländlecher Bevëlkerung am Burkina Faso, bis hin awer och, wéi se eben mam Iesel ëmginn, mat der Cassine, wéi se mat haut neie Methoden, mat neie Formatiounen hire Wee kënne goen. Sidd häerzlech wëllkomm op engem Stéck Afrika op der Foire Agricole 2019.